Chinram au aw a rak ngaitu pawl nan zaten cibai. February ni 4, tlawngkai ni thum, zanlam ih thuthang lawrkhawm phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl cu Zawnglei khua kiang do awknak ah Major telin 36 an thi. Chinram telin kum 5 sungah peng 60 lenglo le ralhrang kem 150 lenglo mipi ralkap pawl in an la zo. Yi le Ṭawai peng sung ih ralhrang ṭanhmun khuarnak hmun pawl ralthuampi thawn an kahnak ah ralhrang pasarih an thi. Ngazun peng sung do awknak ah ralbawi pakhat telin minung 10 an thi timi pawl an si. Kan thuthang a cem tiang rak ngai ding kan lo sawm. Zawnglei khua kiang do awknak ah Major telin 36 an thi. Chin ramkulh Falam khuapi la sal ding ih hmunram nortu ralhrang feh hmaisatu pawl, raldo hung bawm ding ih fehtu pawl cu mani February ni 3 zinglam ah nasa tukin Chin ralkap pawl in an nor ih, do awknak ah ralhrang lam minung 36 thi in ralbawi telin minung 23 in hriam an tuar thu theih a si. February ni 3 zinglam nazi 9 hrawng ihsin Falam peng Zawnglei khua kiang ih ralhrang pawl ṭanhmun an khuarnak tlangmual kem cu Chin ralkap ṭangrual pawl in an va namnak ah sunhnu nazi 1 tiang an kap aw. Do awknak sungah ralhrang lam minung 36 an thi ih hriamtuartu sungah captain pakhat telin a mal bik minung 10 cu besia tukin hriam an tuar. Cuih tlunah ralhrang pawl hnen ihsin ralthuam pawl khal tor le sengin an laksak. Ralthuam an lak ngahmi sungah meithal phunphun zun 23, cerek phunphun 5056 le M79 bom 48 an laksak thu ralhmai nor Chin ralkap pawl hnenin theih a si. Kap hnih do awknak sungah Chin ralkap lam ahcun mithi an um lo ih hriamtuar pali an um tiin thuhla theih a si nain hi thu thawn pehpar in ṭuanvo neitu pawl in official ih thusuahmi zianghman an nei hrih lo. Cuih tlunah ralhrang pawl cun Hrangsawn ram sung Tlairawn kiang ih ṭanhmun khuartu ralhrang pawl cu Waiṭhawl vanzam thawn ralthuam an hung thlak ih an thlakmi cilri pawl cu Chin ralkap pawl in an rak laksak thu theih a si. Chin ralkap thawn naivaitu pakhat cun ralhrang pawl cu do awk lonak hmun ih um an ralkap pawl hrang thilri an hung thlak ringring thotho. February ni 3 sun khalah Hrangsawn khuaram sungah thilri an hung thlak ih mipi ralkap pawl in an rak laksak. 40 mm bom tampi mipi ralkap pawl in an ngah. Hmun dang an rak kaunak hmun pawl khalah cerek le bom sermi pawl khal an nei hnuaihni, tiah a sim. Pathian bomnak thawn Chin ralkap pawl ih an rak sawp ciamcomi ralhrang pawl cu kan dung January ni 20, Kali khuapi ihsin Taingen lam pantu pawl an si ih Falam khuapi la sal ding ih rak feh hmaisatu an rualpi pawl hung bawm tum an si. Asinain Chin ralkap pawl in Taingen ihsin Falam an pan hnu, zintluan ih an rak do ruangah Taingen le Falam karlak Zawnglei khua kiang ih ṭanhmun an khuar thu theih a si. Chinram telin kum 5 sungah peng 60 lenglo le ralhrang kem 150 lenglo mipi ralkap pawl in an la zo. Min Aung Hlaing ih hruaimi ralkap komisin ralhrang pawl in ralthuam rinsan in rampi thuneihnak an lonnak kum 5 kim zo nain Chinram telin Myanmar ram hmunkip ih ummi peng 60 lenglo le ralhrang pawl in hngetkho tuk ih ṭanhmun an khuarnak kem 150 lenglo cu dothlengnak hriamkai pawl in an la thei zo, tiah CDM ralbawi pawl in an sim. Ralkap komisin ralhrang pawl in ralthuam rinsan in rampi thuneihnak an lon ruangah Myanmar ram sung hmunkip ah do awknak suak ih thuneihnak an lak hnu ah hin hmun tampi le kem tampi an sung zo. Chin le Rakhine ram ah tla cun a zate deuhthaw in an sung zo. Kum 5 sung cangvaihnak pawl kan zoh tikah do awknak pawl ah sunralnak nasa tukin an tong, tiah CDM ralbawi Major Nawng Zu in EOT Tham hnenah a sim. Ralhrang pawl in vote dik lo um tiin phuahlam an hawl ih 2021 February ni 1 ah khan ralthuam rinsan in rampi thuneihnak an long nain tualsung hriamkai le dothlengnak hriamkai pawl in an do ciamco ruangah Shan ramkulh saklam, Chin, Kachin, Karenni, Karen, Paku ramṭhen le Tanintai ramṭhen pawl hleiah Myanmar ram sung hmunkip do awknak pawl ah sunralnak nasa tukin an tong, tiah theih a si. Tutiang ah hin Rakhine ramkulh sung ih a ummi peng 14 le Chin ramkulh sung zatek tam sawn cu dothlengnak hriamkai pawl in ziangkim an control thluh zo ih Myanmar ram hmunkip ah nasa tukin do an tuar rero lai. Curuangah ralhrang pawl in lo thei loin mino an hrut rero ih lamzin phunkim dap in an cangvai an zuam rero nain rallam le sumdawnnak lamah a thupi tukmi lamzin pawl le hngetkho tuk ih ṭanhmun an khuarnak kem 150 lenglo an sung thluh zo. Ralhrang pawl in an sun zomi an kem ṭhenkhat pawl an lak kirsal theinak khal hi raldo an thiam tuk ruangah le thazaang an cah tuk ruangah si loin dothlengnak hriamkai lam thazaang an mal tuk lai ruangah sawn a si ih, tu hnakin thazaang an cah sinsin thei ahcun ralkap thar pawl cu an ralthuam thlakin an tlansuak rero lai ding. Kanmah lam in thungai thlakin raldonak kan fehpi thei hrih lo ruangah ralhrang ralkap pawl thazaang cak tuk vekin an lang men. Ralhrang pawl in hmun ṭhenkhat an lak thei tik khalah anmah lam ih kulam commander pawl in an umcil sung lawng an kilhim thei ih an hotu pawl in an tlansan le vete cun dothlengnak hriamkai pawl in an lungkir sal thotho, tiah CDM ralbawi Major Nong Zu cun a sim. Tutiang ah hin Kachin ramkulh ah peng panga, Karenni ramkulh ah peng pathum, Karen ramkulh ah peng pahnih, Chin ramkulh ah peng pasarih, Sakai ramṭhen ah peng pakua, Makui ramṭhen ah peng panga, Manli ramṭhen ah peng pathum, Rakhai ramkulh ah peng 14 le Shan ramkulh ah peng 15 tiin Myanmar ram sung ih a ummi peng 63 ah ralhrang pawl in ralkap uknak puaihruak caan an phuang bet. Cuih tlunah rallam thu thawn pehpar in raldonak phunphun khal an tuah ih ralbawi luban pawl khal an thleng rero nain sunralnak nasa tuk an tong rero ih hmunram tumpi le kempi cang an lak theimi hi pakhat hman um hrih lo, tiah CDM ralbawi pawl in an sim. Myanmar ram sungah hin peng 330 a um ih ralhrang pawl cun hram an bunnak Naypyidaw, Yangon, Irrawaddy le hmunram ṭhenkhat lawng an control thei zo ih tuihsun ni tiang do an tuah ringring ruangah rallam thu le ramkhel thu ah harsatnak le sunralnak nasa tukin an tong rero, tiah theih si. Yi le Ṭawai peng sung ih ralhrang ṭanhmun khuarnak hmun pawl ralthuampi thawn an kahnak ah ralhrang pasarih an thi. Mon ramkulh Yi peng Cawngyua khuahram bunmi ralkap komsin Khamaya 591 battalion cu meithal le ralthuampi thawn a va kahnak ah ralhrang lam minung pali an thih thu Yi Guerrilla Force Battalion 8001 ṭuanvo neitu in a sim. Mani sun February ni 3 zinglam nazi 5 hrawngah Yi peng Cawngyua khua ih umhmun khuar ralkap komsin Khamaya 591 battalion cu mipi ralkap pawl in an va do ih kap hnih kah-awknak minit 30 hrawng an rei. Do-awknak sungah ralhrang lam minung pali an thi ih do-awknak suah hnu ralhrang pawl in Cawngyua khuasung phungki tlawng sung ih mipi pawl an kai ih zohdiknak an neih thu theih si. Yi Guerrilla Force, YGF, ṭuanvo neitu ih a rel dan ahcun ralhrang pawl hi minung paziat cia an umkhawm ti cu kan thei fiang lo. Do-awknak ahcun minung pali an thi. Ralthuampi in veithum kan kap, meithal thawn khal kan kap. Hinak ih ṭha sawn mission pawl khal kan tuah vivo ding, tiah a sim. Hi raldonak cu KNLA Battalion 27, RMA le YGF Battalion 8001 pawl in ṭangrual ih an do khawmmi a si ih thi le hriamtuar um lo tein dung an sip thei thluh sal. Cuvek thotho in Tanintharyi ramṭhen Ṭawai peng Mawngmesawng khua ah a langte umhmun khuartu ralhrang pawl an donak khalah ralhrang lam minung pathum an thi, tiah ṭuanvo neitu in a sim. Nikum December ni 18 zingah Ṭawai peng Mawngmesawng khua ah a langte umhmun khuartu ralhrang 100 hrawng cu mipi ralkap pawl in luhcil in an va kap. Nikhat sung pum nasa tukin an kap aw ih ralhrang lam minung pathum an thi. Do-awknak suah hnu ralhrang lam an tuarnak ih Tapichawng khua lamah dung an sip thluh. Mipi ralkap pawl khal thi le hriamtuar um lo tein dung an sip thei thluh sal. Ralhrang pawl in dung an sip zawngah ralthuam pawl an lak thluh ruangah zianghman kan ngah lo. Hi operation cu Yangon Ṭawai number 8 lamzinpi controlnak hrang kan tuahmi a si. Khuasungah ṭanhmun rak khuartu ralhrang pawl kan rak domi a si. Number 8 lamzinpi controlnak ding operation kan nei vivo ding, tiah ṭuanvo neitu in a sim. Ngazun peng sung do-awknak ah ralbawi pakhat telin minung 10 an thi. Manli ramṭhen Ngazun peng ih ralhrang hmunram nortu pawl siseh, palik kem le peng ukzung sung ṭanhmun khuartu ralhrang pawl an donak ah ralhrang lam ralbawi pakhat telin minung 10 an thi ih mipi ralkap lam khalin paralṭha pahnih in an nun an hlan thu Peter Wen Guerrilla Force ṭuanvo neitu Yebo Naka in a sim. Kan dung January ni 24 zinglam nazi 9 hrawngah Ngazun khuapi sung ihsin suaktu ralhrang minung 300 rual pawl cu hmun hnih ah ṭhen aw in Sapiacin khuasung an lut ih TGYR Minchiam pengkulh Battalion 11, Ngazun peng Palapha, Manli pengkulh Battalion 5 le Peter Wen Guerrilla Force pawl in ni hnih sung kharkhum ih an do thu thei si. Cuih do-awknak sungah ralhrang lam mithmuh rori in minung pathum a hmun ah thi in mipi ralkap paralṭha pahnih khal in ram le miphun hrang an nun an hlan. Cuvek thotho in January ni 25 zinglam nazi 2 le minit 37 hrawngah Ngazun khuapi sung ralhrang pawl ṭanhmun an khuarnak palik kem le penguk zung pawl cu mipi ralkap pawl in 107 millimeter shot bomb pahnih thawn a va kap ih ralhrang lam captain pakhat telin minung pasarih an thi. Peter Wen mipi ralkap ṭuanvo neitu cun an do awknak thu pawl atu vekin a rel. January ni 24 ah khan Ngazun khuapi sung ih ralhrang minung 300 hrawng cu hmun hnih ah ṭhen aw in Sapia Cing khua an luhcilh. Cumi ah zinglam nazi 9 ihsin kan kap aw ih nazi 2 sung kan kap aw. Do awknak ah ralhrang pathum an thi ih minung panga in hriam an tuar. Kanmai ralkap lam khal minung pahnih an thi. Himi zan thotho ah kan ralkap pahnih hrang phuba la in Ngazun khuapi palik kem le penguk zung cu 107 millimeter shot bomb pahnih thawn kan kap. Pakhat cu palik kem ah tla ih pakhat cu an ralthuam retnak hmun ah tla. Anmah ralhrang sunglam ihsin thu kan theihsalnak ahcun captain pakhat telin minung pasarih an thi, tiah a sim. Hi raldonak cu Ngazun peng Palapha, Peter Wen Guerrilla Force, MMU People Defence Force, SMK Group, Scorpion Commando, Local PDF le New Fighter pawl kom aw in an do khawmmi a si. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm theimi pawl an si. Kan thuthang a cem tiang in ngaisaknak parah kan lungawi. Thaizing ah thuthang thar dang thawn kan tong leh sal ding.